Ketheka sana nkethi cia mwaka, cia mweri jumweru jwa itantatu, Gichomba, happy new month na kinya happy Madaraka Day. No turari tariki 1 cia mweri jwa itantatu, ntuku iria nthiguru ya Kenya yumba kwithira ikunguira uciathi. Rwari tukunguira miaka 63 kumba kwitu kumba kwithira tukwigwatira awi. Of Northern Kenya, of Northern Kenya. Ni aria akiaria, President William Ruto oonanitie kurega kung'anirwa kwawe ni uria rutere ruru rwithirite rutikwona witi na mbere, na kuuga gwa kagita nandi thirikari ya Kenya ni ithirite itikwikia maendeleo ntere iu, untu mutongeria uju augite butikarwa icokera kairi. Decades after independence, County were among thousands of young Kenyans who turned 18, who turned 18 last year and walked away with their national identity cards. Buu bwi bwa kenda bwa ikumi President William Ruto na atariritie mirandi kathumba akinyitie ntere iu. This administration, my administration, has deliberately invested in northern Kenya and historically marginalized regions of our republic. Of all the investment is more important than education, which is also the theme of this year's Madaraka, education, skills. Mwendethera ndi utongeriene. Ninkwenda kuuga nindeetere imbirirwe inya ka stadium iti na kioro, which is true. Indeetere Senate kuurua kioro kikwirwa igiaki stadium ri, inagiaki. Uuni Mutuma Ntwethingia kwindi ndaici na kioro giaki stadium. Indi bara bari kuo ntikwenda gwita mariitwa, baugire kioro giwakwa stadium, indi giakwa stage. Teti magwa kiyi na thina ya mianki, kana kwithira twina thina ya zimamoto. Mutuma Ntwethingia mwaka jumwe juu ndethira ndi utongeriene, uti zimamoto ndethire yikuo. Indi antu ba Buuri ka mbwire, uuni mbwithitie mikakati. Zimamoto iria ciauri ni Munya kagita ka 2013, icio ciari kuo, lakini iciakuire. Uria nkuthithia, ara, kwithira twina cemetery, na other, kwithira twina cemetery, na other amenities iria ikwendekana ni thirikari kana ikwendekana iri community. Kumenya kuri antu bagukuma miankene yetu na ara mwankene jwa Ngarindari, miankene yetu na ara mwankene jwa Ngarindari. Antu bagaukuma bakayukia kiwanja mwanka town, Ngarindari market, bakayukia iwanja bia kanisa, bakayukia iwanja bia thoko, mantu jau Mutuma Ntwethingia ari kuo. Mutuma Ntwethingia ari kuo. Mutuma Ntwethingia ari kuo. Mheshimiwa ri Ntwethingia ari kuo. Mheshimiwa ri Ndikiri ari kuo. Waheshimiwa baba ri ama Ndikiri ari kuo. Waheshimiwa baba ri ama majority leader Mutuma wa Kisima ari kuo. Tutitikiria mantu jakarika. Ni kiatho kiu kinyine County Commissioner umweru wa Meru John Joe Omollo arauritie mwingi kugwatanira na maabithaa ba ukaria kiri kurwa na wagagia kauntine ya Meru. Tunahitaji ushirikiano wa karibu sana na wananchi, haswa upande wa kutupatia habari. Habari kulingana na vile mmesikia Bwana County Police Commander anasema, haswa kuhusiana na wahalifu wale wamejificha katikati yetu, ni mandugu zetu, ni mandugu zetu, ni majirani, lakini wanashirikiana na wahalifu kutoka kwingine. Tafadhali tushirikiane, tusaidiane kukomesha. Sisi tutajitolea na tumejitolea mhanga, lakini kwa upande yenu tunawaomba tu mtupase habari. Nayo ntumwa ya mwanya kuuma kiri atongeria baa ikonie mianki iria itite na mbere ukujirwa macukuru. Kidogo tumeanza kuona dalili si sawa sana, haswa kuhusiana na usalama katika mashule zetu, na tukishirikiana na washikadau wengine, tutakuja kufanya mikutano na kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wakiwa shuleni, haswa mashule zile za bweni, wanajihisi salama. Na mkasa ulitokea pande ya Nakuru County, pale Utumishi Academy. It is our responsibility as teachers, as board of management of our learning institutions, our security teams who are here, and even as the county government, to ensure that our learners, our students who are in schools are safe and secure. Ukeeta muciari, in case mwanki jukethira jwi cukuru iu, ana betu ka bakwira kuo, kana no tubaokoe bakauma. Kiripotera Meru TV kuma Buri, mbitawa Mwende wa Laiboni. Ibeya muno mwandiki wetu wa ndeto Mwendi o Laiboni nontu bwa rwano ruu na njira ikinyanirite. Kiama kia Jubilee kirwamitie JR Marete, uria ukuromba giti kia ngavana kauntini ya Meru, kenda aromba giti kii na tigiti ya kiama kia Jubilee. Nyuma yawe kumba kwithira aikunenkerwa bendera inende ya kiama kia Jubilee, JR Marete akiaria naugite wathurwa ari ngavana wa kaunti ya Meru, akomba kwithira agitiira akari ba kaunti ya Meru bakugunika na mirandi akathumba ya kuuma thirikari nene na kinya gutiira kaunti ya Meru nikumba kwithira ikiagirithua ruteerene rwa ugima bwa mwiri, ruteere rwa mathomo na kinya gutigira kwina barabara injega cia kumba kwithira cigitirwa kauntine ya Meru. Ariombete Ameru bombe kwithira bakimuyika na kumwa kura ciao kenda nende ethira akibaritira ngugi bura kubatere. Riboti ya mwandiki wetu wa ndeto Jeff wa Gituma. Utongeria bwa kiama, chairlady na deputy wawe, na kinya SG na atongeria bau bangi bonthe ba kiama kia Jubilee. Jubilee. Mbele pamoja. Jubilee. Mbele pamoja. Uni nkatho tu mpumba gucokia inyingi mono, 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 nontu bwa utongeria bwa kiama giki. Twitanirie ngugi turi amwe, na uni nani ndetikiria, nontu kinya ni kiria ngucwa igutethia antu betu ba Meru nikenda tubaita kiri ukumio bumwe, tubaitirie kiri ukumio bungi. So, inkatho inyingi mono utongeria nontu bwa mathuganio jenu. Na au ome kiria mpumba kwira antu, kiama i Jubilee. Na baria barona mbuga bangi bakithiurunka, bakathugania mbuga Jubilee itio, kana antu batikuringa siasa, nandi betite kwona iria itawa rugo, mantu jakethwa je ja mang'entu, nkuruki ya uria bamenyeretie kwona. Nontu bwa kwithirwa bau tuteka turari tukwambiria siasa cietu, lakini twiku nandi chairlady, kana ti gukari? Yeah, yeah. Nandi bugatwonera nturene nau, twijite kuromba kura iji na kubwira mibango iria yonthe twinayo, na nkuruki twiburomba kinya butugwatire getero kifaru. Tubugwatire kifaru wa kazi. Yeah. Bwana Matiang'i butugwatire we kinywe nikenda tumba umwethia president 2027. Na gavana noe akethirwa e Kinoti untu marete, na ma MCA jari o aja, na ma MP jari o aiku o aja. Na kinya baria batieja nontu imbiji benjirene ni bejite. Uma ni ati tukabutintika bubwega, watu tutikwenda kuria makambi kairi. Kethira gintu ikijire, giatonya kanyua, twacia, twaigua murio jwakio, twaite kambi tweka nthi, antu betu tucokie o kairi, tucokie kambi kanyua kairi. Ari, kwou mbele pamoja. Mbele pamoja. Matiang'i, Mheshimiwa Matiang'i ni muntu utwire ututi mwiji. Jana Uthimenti bariuria aikwe bamwone, nejite very soon, na ingwitikia ofisi ya tubangira, Mheshimiwa eje tumwone, kenda tumba kuendelea bonthe youth batonye ki Jubilee, na women na inya ekuru betu, na achore betu bonthe, na ana betu, nontu Gen Z bariuria iri tukambiria mantu jaja, ajambiria narua, jetite mbere. Mbuge thank you sana, na Jubilee tugaitaniria nayo ngugi, na nkwira Amiru bonthe batonye kiamene kiria kiuga kuthithia na kuthithia. Au angi, mbuge Amiru bonthe nyabo bo join party iji yetu ya Jubilee, na tu welcome Matiang'i, uria twirigirite niwe ukethirwa e president wetu 2027. Na uni nani ngaitaniria ngugi na JR, ngavana wa Meru County, uni ntithirwa ndi ja baria bangi tumbuthurania milioni 100 kenda mbita umwita. Uni kwou nkethirwa ngitanairia noe ngugi bwega, MCAs bangi bonthe. Iboya muno mwandiki wetu wa ndeto nontu bwa riboti iu na njira ikinyanirite. Riboti yatunenkera kanya ga kunoka kiri gicunci gietu kia mbere kia ndeto cia Meru TV oro bwa ntuku ya Jumatatu, ntuku ya mbere mweri jwa 6 mwakene jwa 2026. Ni wambita Muthoni wa Kirema na nkuririkane mwananiri wetu wa mathithio Paul Ngujiri, ugeta kuraja tucokerete kiri ndeto ingi kathumba. Muciari, nukuria ni kukaira mwana waku kugwata kithomo kia utia wa kiriu? Ugakua nkoro kairi, nuntu Embu College ni yatongeretie ki kithomo kia utia na kiubundi Mount Kenya East na Kenya ngima. Na twina miaka 30 kuma tukwambiriria. A Embu College, mwana waku akegwatira motia makamumbithia kuruta wira kaja ga Kenya. Twina courses ta School of ICT, School of Hospitality and Social Sciences, School of Driving, School of Agriculture and Environmental Studies, School of Engineering, School of Education, School of Accounting and Business, Advanced Healthcare Assistant, na jingi kathumba. Iyandikithie kiri ujukania uria uthiite na mbere kiri mutandao gukurukira www.embucollege.ac.ke, kana uturingire thimu gukurukira 0741871257 kana 0705761606 kana 0790849934. Ni ugwati ugeni gukungwira miaka 30 ya utungata wetu. Embu College, skills to go places. Tatua instant wins na Daka. Multiply bet yako mara 5,000 kila dakika 20. Ukicheza na 20 bob only, unavuna 100,000. 40 bob, unadaka your 200,000 shillings. Ukicheza na 100, unakamata nusu milioni. Pia, kuna bidhaa za nyumba kama smart TV, fridge, cookers, air fryer, car wash machine, motorbikes, tuk-tuks na Marutis to be won. Instant millions to be won daily. Ni rahisi. Ingia kwa M-Pesa, weka paybill number 440440. Weka paybill number 150150. Count Meru. Amount, weka kati ya shilingi 20 na shilingi 2,000. Get your wins every 20 minutes. Tatua instant wins na Daka. Carflex Meru Car Bazaar bagwatanirite na onania bangi ba into bia mithemba mwanya mwanya ni bakinyite Meru Showground nandi. Uri mubiashara wa ngari inini gwita mwanka sport utility vehicles, spare part cia ngari, electronics, bank and microfinance, insurance company, into bia urembo na bingi kathumba. Carflex Meru Car Bazaar tugakureta amwe na mteja waku. Ikinyie ntuku cionthe cia Jumapili kwambiriria thaa 12 cia rukiri mwanka thaa 12 cia ugoro, na ukaigwatira kanya ga kwendia na kugura into bionthe biria utwire unyonterete. Carflex Meru Car Bazaar ni one stop shop. Kumenya mantu nkuruki, turiungire Meru Showground Sunday cionthe, kana uturingire thimu gukurukira 0705 950 920. Twende Carflex Meru Car Bazaar. Ii ni mwecheche. Karibu kiri gicunci kietu kia biili kia ndeto cia Meru TV oro bwa ntuku ya Jumatatu, tariki 1 cia mweri wa 6 mwakene uyu turi ya 2026. O ringi, ukethethairwa kugwatanira batu kiri ndeto cia Meru TV oro, karibu sana, enda happy Madaraka Day na kinya ketheka nkethi cia mweri yumweru. Ndindi Nyoro ni mubunge wa gicigo mbunge kia Kiharu na aciumirite na kwoneka akitharikira bune na kinya kumeneria thirikari ya Rais Ruto niuntu kinya bwa gwitikiria aaji ba murimo jwa Ebola abomba kwithira bakiretwa nthigurune ya Kenya. Kurikana na Ndindi Nyoro, ariuga nindi Rais Ruto ya ati kumakira Akenya bara ethirite agitungiria. We did an experiment in Haiti. We took our Kenyans there. By the time they came, it was low key. It was now not announced as much as it was announced when they were going, because it was a total failure. It was an experiment which we had not thought about very well as a country. So we ended up exposing the lives of the Kenyan people, and they came back without achieving much because we actually, as a country, never knew why we were sending them there. I'm requesting the government to stop experimentations, and especially when it comes to the lives of the Kenyan people. The US is a developed economy, just like all the other developed economies. They have a bigger muscle financially. They have better R&D in terms of healthcare than us. It is very imprudent for the government to expose Kenyans to Ebola in the name of money. We can't allow that as a country. Ati shida ile inashinda US, ati sasa the US GDP is over 30 trillion US dollars. 30 trillion US dollars. Our economy back here at home is 20 trillion Kenya shillings. Kenya shillings. So the US is many, many more times than our GDP. And we are here accepting money, 1 billion shillings, to expose Kenyans to Ebola. The government must be careful and must retrospect and must backtrack, because we must not accept that kind of experimentation. It will be too costly for our economy. It will be too costly for our lives. It will be too costly for Kenya. Na hiyo maneno, hakuna Mkenya hata mmoja nimeona, other than yule anafanyia serikali kazi. Hakuna Mkenya mmoja hivi nimeona anasema, "Leta Ebola Kenya." Hakuna hata mmoja. So kama ni public participation inafanyika, leo hapa niko na University of Nairobi vets. Na mnajua all these kind of things, they emanate from animals, including Ebola. So I am here doing public participation. Na hawa finalists wamesoma miaka 5, hata wao wanasema hawataki Ebola Kenya. So kama serikali ilikuwa inatafuta public participation, imefanyika by the creme de la creme of Kenya. Let us stop these experiments. Let us focus on the things that matter. Let us focus on protecting the lives of the Kenyan people. Ibwega muno mutegeri wa Meru TV, no tubogona kanya ko tuthiatira ki ndeto cia Meru TV oro. Ririkana gwita na mbere na ututhiatira ki mitandao yetu ya ukinyaniria, Facebook na kinya YouTube, Meru TV Kenya, amwe na kinya ututhiatira kiri Signet na Pang Meru TV. Patrick Mbuchi, musiasa, na ni umwe wa baria bakuromba giti kia mubunge gicigone mbunge kia North Imenti, akiaria na muthuro nonekete akitharikira na kumeneria bunene utongeria bwa mubunge wiku thaa ii Rahim Daudi, akiuga utongeria buu bwithirite buri utongeria bwa nkundi inkume. Agitaria akauga akari ba gicigo mbunge kia North Imenti uti witi na mbere na maendeleo bethirite bakiona kuuma kiri Rahim Daudi miaka iu yonthe ethirite ai wathanine. Nende narombete akari ba South Imenti ithurano bia kinya, ba North Imenti, sorry, ithurano bia kinya mwakene wa 2027 bethire bakiaria na kuthura mutongeria uria akomba kwithira akibatethia na kubathikira. Riboti ya mwandiki wetu wa ndeto Mutugi wa Kiambi. Waweze kuchukua mpira. Sisi tumekuwa watu wa kurushiwa mchele ama mahindi ikifika wakati wa kura. Tunapewa kakitu kandogo, tunajipata tumerudisha mtu yule yule mwenye tukimwambia atupangie tournament, anasema bunge ilikataa tournament. Kwa nini anasema bunge imekataa tournament na yeye ni mbunge? Kwa hivyo yeye ndiye amekataa. Yeye ndiye amekataa ama si yeye? Kwa hivyo aende asiende? Aende asiende? Mumiru gwaga ukenda utega kumenya ng'ombe iria itega ukinyirira. Ng'ombe ii ina iria kana iti na iria? Tukamirera bwega, igukara bwega, igukiriria ana betu. Mheshimiwa Bucha, ndatwethira thaa icigiri kidogo. Batu turenda mbeca cietu iria cietagwa cia CDF. Mbeca iria 178 million. Batu turenda 50 million. Iciene kukiri ana baba. Ciene kuki mibira, ciene kuki buti njega, na masocks kenda ana betu talent ciao ikomba ukura. Afagiwe. Afagiwe ama asifagiwe? Afagiwe. Na wale watu wa kusongasonga vyama hapa na pale, waende ama wasiende? Waende. North Imenti isimame moja ama isisimame? Isimame. North Imenti tuwe pamoja ama tusigawanye? Tuwe pamoja. Tuwe pamoja. Kama tunataka North Imenti iendelee, lazima tuchague wale watu wataendesha hii North Imenti. Ni kweli? Unajua North Imenti imeenda chini sana. Ukiangalia South Imenti imeendelea, ni kweli si kweli? Ukiangalia huko Tigania na Igembe imeendelea ama haijaendelea? Imeendelea. Na sisi tumekimya, ni kweli? Oye. Chairman Dadu, ambaye Bishop Maingi ni wa kanisa cia Independent Meru na aciumiritie na kinya we kwoneka akintharikira nene na kumeneria thirikari ya Rais Ruto nontu kinya bo gwitikiria nende aji ba murimo jwa Ebola bomba kwithira bakiretwa nthigurune ya Kenya, untu buria butumite Maingi akauga aka thirikari itikumakira Akenya. Riboti ya mwandiki wetu wa ndeto MC Mwitonga. Guti nkanja aja ni kwirigira Mwathani Murungu ukumio bumucokere. Bishop Maingi nombite kwithirwa akierekeria kiara kiawe kia imena kiri thirikari riria bakwariria mantu ja kuuga kuthondekwe gwa kuretagwa aajie ba murimo jwa Ebola aja Kenya. Untu bubu nabumeneretie mono na kuuga ti bwega. Ebola haina dawa. Ebola haina shindano ya kuikinga. Ebola, Waamerika wale wakubwa wanasema kule Waamerika, mtu yeyote ambaye ako na Ebola asiingie katika nchi yetu, hata awe ni wa nchi hii. Na viongozi wetu katika nchi hii wanakuja, wanasema, "Sisi tutatenga pahali, tutatenga pahali hawa wagonjwa hata wa Amerika na kwingineko wakuje, sisi ndio tuko na hawa watu wanafikiria." Wana roho zao, ndani ya roho zao wanaweza kuwaza ni nini wanasema, ni nini wanatenda kwa nchi hii. And let me tell you, nyinyi hamjui hiyo ugonjwa ni nini. Wacha hii tulikuwa naye, ile tulikuwa tunaita nini? Corona. Wachana na corona. Corona ilikuwa mzuri sana kwa sababu asubuhi sijui Mwika alikuja akiwa amejifunika na nini, na ungejifunika ungepatwa na corona na uoge mikono. Let me tell you, mtu ambaye ako na Ebola akuje ashike hapa, aondoke, kushika tu. Kesho ukuje ushike hapo, within 72 hours, it is 50 to 50, utakuwa umeenda. Hata huyo ambaye alishika hapo, na hatujui masaa 72 utakuwa umeshika kwingine wapi. Na sasa viongozi wetu katika nchi hii na watu wengine wanakuja kutuambia hapa karibu, hapa, hapa, hapa. Laikipia ni uovu mbaya sana, watu wetu kuletewa mambo mabaya namna hiyo. Mambo mabaya namna hiyo katika maisha ya Wakenya. Mantu ja gwitaga kurita magongwana ja baria bakuite niuntu bwa Ebola, Bishop auga we atikwenda. Sihitaji kuwa na maibada ya kuenda kuzika watu ambaye ni wale viongozi ambaye tulichagua walituletea lile janga. Time to stand and to say no to any ungodliness. Twi amwe? Ni kweli? Wanaona na macho yao, wanaona tunafanya kuwa bubu, tunafanya kuwa hatuna macho, tunafanya kuona hatuna masikio, tunasemekana hatujui. Ni nini hatujui? Na jau nijo ndaikia kwithirwa nkiona na nkiigua mbita MC Mwitonga nkiripotera Meru TV. Ibeya muno mwandiki wetu wa ndeto MC Mwitonga nontu bwa riboti iu na njira ikinyanirite. Riboti ya Mwitonga yatwigira gatanta ndeto cia Meru TV oro bwa ntuku ya Jumatatu, ntuku ya mbere ya mweri wa 6 mwakene turi jwa 2026. Ngucokeria nkatho nontu bwa kwona kanya kau tuthiatira ki ndeto cia Meru TV oro na kinya bonthe baria batiira Meru TV oro ekumba kwithira ikinyanira kinya babo twabucokeria nkatho cia mwanya. Andiki betu ba ndeto, aerekeria, aringi picha bwinthe twabucokeria nkatho cia mwanya. Ni twina mwonaniri wetu wa mathitho Paul Gujiri, atwakwendere kaite kakenda uthiatiri bubweya bwa Meru TV.